Dime si no te ha pasado esto. Compras hielo, lo metes en la hielera y al rato estás sacando la bebida y están flotando en el agua. Todo mojado, todo caliente y al final el hielo no sirve para nada. Esto era hielo de hace 2 horas, ya se derritió, mojó todo y no se enfrió como debería. Ya me cansé de esta cosa. Cada salida es gastar dinero comprando hielo, cargar bolsas pesadas y aguantar todo este desastre. Se acabó. La voy a botar. Con esto se gasta demasiado dinero en hielo por gusto. En cambio este enfría igual que un refrigerador real. Tú eliges la temperatura exacta y se mantiene frío todo el día. Y lo mejor es que lo puedo llevar a cualquier lado porque se conecta al carro y también a la corriente. Así que para este fin de año ya no voy a tener que andar comprando hielo para enfriar las bebidas. Ahora solo con conectar esta todo el día a la corriente ya estaré más tranquilo. Todo frío.